Узняліся прычына, святыня мір, запячалена стаўся той час, калі Бога мільёны пакінулі, але Бог не забыўся пра нас. У Хрысце навесну жадае наш святы паўсюдны Касцёл. Хай жа справе святой памагае наш заступнік Міхал Арханёл. Узняліся крыжы над магіламі, сімвал веры нязломных братоў, што за Божую праўду загінулі, за сапраўдную палі любоў. У Хрысце навесну жадае наш святы паўсюдны Касцёл. Хай жа справе святой памагае наш заступнік Міхал Арханёл. Зноў крыжы над будслаўскімі вежамі, той святыні над дарагой, дзе Марыя, якой належыць быць, благаслаўляе сваёю рукой. У Хрысце навесну жадае наш святы паўсюдны Касцёл. Хай жа справе святой памагае наш заступнік Міхал Арханёл. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з вамі ўсімі. І з духам тваім. Вітаю ўсіх на сённяшняй святой Імшы, якую справую ў інтэнцыі ксяндза Яна, сваёй асабістай, з нагоды дня народзінаў, з падзякай ад парафіян і ад рады парафіяльнай Пану Богу за святарства і за маё жыццё. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышыні Богу, а на зямлі супакой добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе. Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, о толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Подожди. Усемагутны, міласэрны Божа, ласкава абдаре нас усялякія перашкоды, каб мы вольныя ад міласці свабодна Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне Кнігі Мудрасці Саламона. Цудоўная і невыглядальная мудрасць. З лёгкасцю заўважыць яе той, хто любіць яе, а хто шукае, той знойдзе яе. Яна спяшаецца да тых, хто яе прагне, каб першай адкрыцца ім. Не стоміцца той, хто дзеля яе устае на світанні, бо ўбачыць яе, як сядзіць пры ягоных дзвярах. Думаеш пра яе — гэта вяршыня разважлівасці, а хто чувае за яе, хутчэй пазбавіцца клопатаў, бо яна сама ходзіць навокал, шукаючы годных яе, і ласкава адкрываецца ім на шляхах іхніх, і выходзіць насустрач усялякай іхняй задуме. Гэта Слова Божае. Божа, Цябе прагне душа мая. Божа, Цябе прагне душа мая. Божа, Ты мой Бог, Цябе шукаю, Цябе прагне душа мая. Маё цела па Табе тужыць, у зямлі пустыннай, засохлай і бязводнай. Божа, Цябе прагне душа мая. Так у святыні я ўглядаюся ў Цябе, каб убачыць Тваю сілу і славу. Бо міласэрнасць Твая лепшая за жыццё. Вусны мае будуць. Душа мая. Так буду благаслаўляць Цябе ў маім жыцці і ўзнясу рукі ў імя Тваё. Душа мая насычаецца, нібы тлушчавы тукам, і вусны мае славяць Цябе радасным спевам. Божа, Цябе прагне душа мая. Калі ўзгадую Цябе на маім ложы, разважаю пра Цябе ў начную варту, бо Ты стаў маёй дапамогай. У цені крылаў Тваіх узрадуюся. Божа, Цябе прагне душа мая. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Тэсаланікійцаў. Мы не хочам, браты, пакідаць вас у няведанні пра памерлых, каб не тужылі вы, як і іншыя, хто не мае надзеі. Бо калі мы верым, што Ісус памёр і ўваскрос, то і памерлых у Ісусе Бог прывядзе з Ім. Бо тое кажам вам у слове Пана, што мы, жывыя, пакінутыя да прыйсця Пана, не апярэдзім тых, якія памерлі. Бо сам Пан на заклік і на голас Арханёла і трубы Божай сыдзе з неба, і памерлыя ў Хрысце ўваскрэснуць першымі. Пасля мы, якія застаёмся жывымі, будзем падхоплены на аблоках разам з імі, насустрач Пану ў паветры, і гэтак назаўсёды будзем з Панам. Таму заахвочвайце адно аднаго гэтымі словамі. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 Алілуя. Чувайце і будзьце гатовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус расказаў сваім вучням такую прыпавесць: Валадарства нябеснае будзе падобнае да 10 паннаў, якія, узяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. Пяць з іх было неразумных, а пяць мудрых. Неразумныя, узяўшы свае светачы, не ўзялі з сабою алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі ўзялі алей у пасудзіны свае. Калі жаніх спазняўся, то задрамалі ўсе і паснулі. Але сярод ночы ўзняўся крык: «Вось жаніх, выходзіць яму нас, вось жаніх, выходзьце яму насустрач». Тады усталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак светачы свае. Неразумныя ж сказалі мудрым: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: «Каб хапіла і вам, і нам, пойдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж пайшлі яны купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, якія былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле, і зачыніліся дзверы. Пасля прыходзяць і астатнія панны і дык кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». Ён жа сказаў ім адказ: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Так, пра што сённяшняя Евангелле была? Пра алей? Пра жанчын, пра паннаў, якія выйшлі і ўзялі з сабою светачы. Вось гэтыя лампадкі, якія тут расставілі, сімвалізуюць гэтых 10 паннаў, якія выйшлі насустрач Пана, насустрач свайго жаніха. Як паглядзім, як пачулі мы, штосьці супольнае гэтыя ўсе 10 маюць. Што яны мелі супольнае ў сённяшняй Евангеліі? Што яны ўсе разам выйшлі на сустрэчу каго? Жаніха. Гэта супольнае, штосьці супольнае, так. Усе маюць адзін той сам стан. З аднаго таго самага месца ідуць у адным напрамку. Так сама, як мы. З аднаго самага месца ідзем у адным напрамку, напрамку да святасці. Што яшчэ маюць супольнага гэтыя 10 паннаў? Ну, што яны ўсе паснулі. Паснулі ўсе яны. І паснулі і мудрыя, і немудрыя, і разумныя, і неразумныя. У Святом Писании написано: мудрыя і дурныя. Магло бы дакладна так быць ператлумачана, а не ператлумачылі, каб не называць кагосьці дурным, ператлумачылі неразумныя. Ну нічога. Паснулі, і калі праснуліся, то што? Пачулі голас, які іх разбудзіў: «Вось жаніх падходзіць, выйдзьце яму насустрач». І тады гэтыя неразумныя жанчыны паглядзелі на свае светачы, якія мелі, і заўважылі, што ў гэтых светачах няма нічога. Пустыя. Пустыя, і трэба было бы аддалжыць, пайсці ў кагосьці аддалжыць. Але вядома, што гэта не так лёгка ўсё адбываецца. Чаму? Хтосьці бы сказаў, чаму гэтыя пяць мудрых, яны з'яўляюцца кім? Жаднымі, не? Ну, жаднымі ж, не одолжили алей, могли ж одолжить алей, пришел жених, мы все разом пошли десятеро, они не могли одолжить. Чаму яны не одолжили? Вам вытлумачу гэта. Таму што гэтым алеем, які маюць мудрыя жанчыны альбо панны, з'яўляецца алей. А алей у Святом Пісанні быў выкарыстоўваны, калі адкрыем Стары Запавет, каб памазаць кагосьці на караля. Напрыклад, Хрыстус тлумачыцца як той, хто памазаны, памазаны, каб быць кімсьці, пераняць ад кагосьці уладу, czyli намазаны Панам Богам, назначаны для якогосьці цэлю, предназначаны. Каралі таксама памазанцы былі Божыя, ім налівалася на голову алей. І гэтым алеем яны лічыліся да таго моманту намазаныя самым Богам, назначаныя, каб быць каралямі і кіраваць па-божаму гэтым каралевствам. Гэтым каралевствам. Дык вось, так чаму яны не маглі аддалжыць гэтага алею? Таму што гэтым алеем з'яўляецца мае адносіны, такія інтымныя да Пана Бога. Да Пана Бога. Ці я магу свае адносіны да Пана Бога камусьці аддалжыць? Я не магу нікому даць. Я магу расказаць, як іх можна папробаваць пабудаваць, у які спосаб я гэта ўчыніў. Але ці можна сваімі адносінамі да Пана Бога, рэляцыямі да Пана Бога падзяліцца? Ёсць такое слова «рэляцыя»? Няма. Штось другое, што можна было сказаць. Синоним для этого. Не подскажет. Добра. Адносіны да Пана Бога. Адносіны да Пана, няхай астанемся пры гэтым слове. Адносіны да Пана Бога. І не магу падзяліцца. Магу сказаць, як можна пабудаваць. Поэтому гэтыя пяць мудрых пан, и вы хотели так, але говорите, мы вам не дадим. И что говорит? «Идите на рынок и купите». И гэтыя неразумные пошли куплять. Ці можна гэта купіць? Не можна купіць. Ці я, ксёндз Ян, магу быць ксяндзом Аляксандрам? Не магу быць. Я не магу быць ксяндзом Аляксандрам. Я яго падражаць на каждом моменте, у каждой яго. Не, замушу себе человек. Могу падражаць минуту, гадзіну, ну, можа, камусьці, хтосьці можа папрашаць на грахов, кагосьці, прытворыцца за якога-небудзь святого Пагляджу на благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, нашага заснавальніка, і буду яго падражаць, на якім забіраць дзяцей, бедных, убогіх, будаваць на іх вялікія дома. Але не, гэта не маё пакліканне. Я магу скарыстаць з таго, што ён учыніў, гэта ў дарозе да святасці мне павінен дапамагчы. Таксама і гэтыя панны не пашлі купіць адносіны да Пана Бога, а іх купіць нельзя. Іх трэба толькі самому набыць. Гэтым з'яўляецца гэты алей. Так што, браты і сёстры, заахвочваю вас, нас, каб падумаць, якія ёсць мае асабістыя адносіны да Пана Бога. Не нас усіх тут. У нас усіх адносіны могуць быць усе адны, тыя самыя, мы сёння прыйшлі на святую імшу. Можам, а і мае асабістыя адносіны да Пана Бога. Як іх павінен будаваць? Ці я малюся? Альбо як іх яшчэ павінен будаваць? Ну, найлепей адносіны да Пана Бога будуюцца у цішыні. Так, у цішыні. Ці ўмею маліцца цішынёй? Не. Я кленчу, 3 минуты падумаю ў цішыні, трэба сказаць: «Пане Божа, мы табе твой лепей ружанец малюсь». І пачынаю ружанец заливать. Часамі ёсць у нас выстаўлены Пан Езус, і часамі Найсвяцейшы Сакрамент кожны дзень, амаль кожны дзень ад 14 до 21 можна прыйсці памаліцца. Але не толькі там шмат слоў задаць, проста прыйсці і пасядзець з Панам Езусам сам на сам, паслухаць, што Ён скажа мне ў маім жыцці памяняць. І гэта тады я магу зразумець і пабудаваць свае адносіны, інтымныя адносіны да Пана Бога. Гэтага жадаю сабе і вам. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, за адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да нашага Нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго ўмілаванага Сына ўзнясём нашы супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб Бог сваёй ласкай умацоўваў яго ў веры, надзеі і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія церпяць голад і нястачу, каб не пераставалі спадзявацца на Божую міласэрнасць і атрымалі патрэбную дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пажылых людзей, каб сваімі малітвамі і ахвярамі выпрасілі патрэбныя ласкі для нашай моладзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за калекаў і інвалідаў, каб вера ў змёртвыхпаўстанне ў перамененым і хвалебным целе дапамагала ім цярпліва несці свой крыж. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія пазбаўлены бацькоўскай любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Бога праз дабрыню іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слова ўносіла ў наша жыццё святло і дапамагала распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ксяндза Яна, czyli за мяне ў гэтай інтэнцыі. З рацыі дня нараджэння, аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, падзякай Пану Богу за атрыманае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Айчыну Беларусь, просячы аб супакоі, братняй любові, справядлівасці, аб навяртанні для кожнага з нас, уратаванні свету ад эпідэміі, у інтэнцыі ўсіх, хто хварэе, за лекараў і за працоўнікаў службы аховы здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Тваёй міласэрнасці мы давяраем усе нашы просьбы, учыні нас здольнымі прыняць і выканаць Тваю волю. Праз Хрыста Пана нашага. Пану Спасе, Momento Spiritu meo, in manus tuas Pater, Momento Spiritu meo, in manus tuas Pater, Momento Spiritu meo, in manus tuas Pater, Momento Spiritu meo. У рукі Твае, Ойча, я аддаю душу. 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 Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе прыносім, і дапамажы нам пабожна адзначаць успамін мукі Твайго Сына, каб мы маглі дасягнуць поўнага ўдзелу ў Яго адкупленні. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаўенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечества нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё змёртвыхпаўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця хвале. Успамінаючы смерць і звёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамаж нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, падары нам супакой, супакоем нас адары. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Прабудзіся, падыміся з мёртвых, Адзін Хрыстос. Прабудзіся, падыміся з мёртвых, Христос. Мое святое, мое избавление, кого ж мне бояться, Бога життя моего, кого ж мне полохаться? О, пробудися, подымися с мертвых, Моліся, пятидесятницы, на день Христос. Пачуй, Пане, голас я клічу, змілуйся нада мною, мяне паслухай. Пра Цябе гаворыць маё сэрца, шукай Яго аблічча. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Не хавай ад мяне свайго твару, слугі свайго не абмінай у гневе. Ты мая дапамога, таму не штурхоўвай мяне, Божа мой Збаўца. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Шукаць Твайго аблічча, Пане, не хавай ад мяне свайго твару. Тым, што бачу, добрым я ў Пана, у краіне жывых. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Пробудися, поднимися с мертвых, води на Христос. Молімся. Добры Ойча, дзякуем Табе за тое, што Ты ўмацаваў нас сваімі святымі дарамі. Пакорна Цябе просім, няхай моц Святога Духа, якую Ты даў нам у Эўхарыстыі, трывае ў нас і заўсёды нас абнаўляе. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія. 32 нядзеля звычайная, 9 лістапада, у панядзелак, свята гадавіны пасвячэння Латаранскай базылікі. 10 лістапада успамін святога Льва Вялікага, папы і доктара Касцёла. 11 лістапада успамін святога Марціна, турскага біскупа. 12 лістапада свята святога Язафата, біскупа і мучаніка. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраманце ў інтэнцыі нашай радзімы. У нядзелю і ў суботу ад 14 да 19 гадзін, іншыя дні ад 14 да 21. Праз увесь месяц лістападу ў 18:20 молімся на ружанцы за душы памерлых, выпісаных у выпамінках. Пасля перапынку на восеньскія канікулы узнаўляецца катэхеза ў нашай парафіі. Запрашаем набываць і чытаць каталіцкія часопісмы. Вельмі цікавая тэма, там у Аве Марыя ёсць усяго номеру, варта пахіліцца сабе адказаць на некаторыя пытанні, якія мы сабе вельмі часта задаем. Таксама ёсць для дзяцей Ваўдаграй. Таксама яго набываем, каб з гэтага карыстаць і паглыбляць свае знанне і сваю веру, каб это дапамагала нам у дарозе святасці. Таксама напрыканцы капліцы знаходзіцца ліста, дзе можна запісацца, каб паўбіраць, прыбіраць у капліцы, а таксама ў катэхетычным зале. Дзякуем за ахвяраванні, складзеныя падчас выпамінкаў на будову, у лічбе 4305 рублёў і 110 даляраў. Усе гэтыя грошы мы закапаем у землю уже ў будучым, уже скоро будзе выкапаная яма і за гэтыя. Конечно, не выкопайте, бо они там будут у трубах, эти грошы. Конечно, перекопать. Добра было вылезти, как в анекдоте одном сказал батько сыну, что здесь там в огороде золото закопано. Сын был лень, а перекопал весь огород и ничего не нашел. Ну, наконец-то смог огород посадить. Дзякую таксама за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тэрыторыі вакол яе, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае на радзіну дзяцей, і за дабрадзеяў, за ахвярадаўцаў нашай парафіі. Таксама будзем маліцца аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці. І за нас, кожнага і за нашыя справы, будзем даручаць апецы Маці Божай. Сёння мы святкуем, радасна спяваем, шчыра памаліцца верных заклікаем. У гэты дзень святочны маем пажаданне: дарагі ксёндз Ян наш, быць заўсёды з намі. Пажадаць вам, кочам, благаслаўлення Бога, каб да неба крочыць, Духа мець святога, радасці штодзённай і пацехі з неба, працы добрых плёнаў, ласка ўсіх, што трэба. Соня, Соня, не жыве, жыве нам. Соня, Соня, не жыве, жыве нам. Яшчэ раз, не жыве, жыве нам. Не жыве нам. 100 лет, 100 лет, 100 лет, 100 лет, не жыве нам. 100 лет, 100 лет, 100 лет, 100 лет, не жыве нам. Не жыве нам, не жыве нам. 100 лет, 100 лет, 100 лет, 100 лет, не жыве нам. Дзякуй вялікі за пажаданне. Уже святкую шосты дзень. Добра святкаваць аж столькі. Дзякую за памяць, за малітву, за падарункі. Дзеці ўжо цукеркі раздаваў, але яшчэ ў мяне ёсць, так што дзеці, калі ласка, потом падыдзеце па цукеркі. Кожны атрымае прынамсі аднаго цукерка. Маю надзею, што ўсім хватит. Напэўна, усім хватит. Не спяшайце, памятайце соблюдать социальную дистанцию. Добра? Цукерак усім хватит. Прыміце Божае благаслаўленне, але памолімся за заступніцтва Маці Божай у нашых інтэнцый, якія носім у глыбіні свайго сэрца, якія былі прачытаныя. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакус і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана. іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям яго не стане. Прыйшоў я Збавіцель нанова, сваёй крыжоваю дарогай, свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям так яго не стане. Людзей ад грэху ратаваць, святыя дам укрыжаваць, свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям так яго не стане. Даў я вам сабе залога, каб вы змаглі прыйсці да Бога. Свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям так яго не стане. Хто іх не пазабудзе, са мною ў небе будзе. Свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям так яго не стане. І ва ўсе дні вы перада мною, прыміце скарб мой да спакою. Свой спакой пакіну вам, і вам дарую. Мой спакой нясіце там, дзе яго не стане. Мой спакой гучыць туды, дзе людзям так яго не стане. Няхай будзе пахвалёны. Отец Адам. Праўдзівае цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста.